Okay, so... Dyma ni. Dyma ni. Os ydych chi'n cael Aladdin eto, da i chwarae Aladdin yn den. Ooh. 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 Mickey's Ultimate Challenge. Fi ddim yn siŵr. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Nawn ni trio fe. Y 2 a 4 chdi sy'n hywir yna fan de. Yeah. So Ond, hwnna'n anghywir. os ti isio bod yn hollol nuts de, Yeah. yn yr ail atyddion ti'n mynd cael hynna. Mae'n hollol gas. Iawn. So ti di neud e to? Ynddo. Gwrs dwi'n mynd gwybod sydd wedi cael... Ta bod ti'n reid beth yn wrong i rhywun. Dwi'n mynd gwybod sydd wedi cael y stwff. Rhaid bod na opsiwn. Oh god, be ni'n neud? Ti'n gallu neud doublers o'r un tools. Oh, hwnna'n creulon. Hwnna'n creulon iawn. Oh, pa i dweud hynny. Oh, rhaid bod yn doubler. Fydd hwn hawdd. Dim ond un. Oh my god. Be ni'n neud ar nosweithiau Sul, eh? Jesus. Ni'n tactical decision mowr yma de. Yes. Pa i dweud bod na round arall, though? Oes, 2 round arall. Whoa, you're pretty smart. Guess I better make it a little harder. No! Ie, mae'r un gyntaf na'n hawdd cyfarfod efo 2 a 3. Oh, mae Kieran di dweud credu bod yr unig ffordd mas o'r hellhole yma. Oh my gosh. Dwi'n dweud siwr. Un munud. Oh my god, dim un yn nhw'n cywir. Hwna ddim yn dda iawn. Ti'n gwybod os oes 3, edrych ar stream fi, M, o na ti'n methu ti'n... Na, canolbwyntio, sorry. Q. Q na, nisio Q na. Oh na, mae'n rhoi 2 gwyrdd, ond ddim yn uwch... Oh, hwnna'n horrible. Okay, so... Oh na. How the hell? Sut... Oh my god. Hwnna'n sick. Okay. Yr ail un tydyn yn te rwan. Yr ail un. Mae dy fi 3 yn gywir fan hyn. So falle hwnna. Hwnna. Second try fi ideal. Iawn, oce. Hwnna ddim fe. So, yr ail round te rwan, ie? Ie. So, mae hwnna'n dweud bod 3 yn gywir. Ie. Fi'n gwybod. So, mae bob un rhan yn top, de. So, ti angen mynd malat. Ti angen mynd hoelan, malat, rhywbeth siswm. Cos di'r tydyn mythu bod yn malat oherwydd ar y top mae'r 4 yn goch. Ie. Hoelan gynta, ie? Dwi'n meddwl, ie? O, dwi'n gwybod. Na! Okay. So, fi'n gwybod taw un o'r rhain... Oedd e yn malet. Un o'r rhain yw e. So, na i wneud hwnna. A... hoelen. 2. So, fi'n gwybod taw malet,
Siswrn. A dyma'r un. Ie. Dyma'r un. Mae rhaid i fe bod yn hoelen. Yes! O na, trydydd! Ie, Oh, forget that. A Na. os i'n ffeilio'r trydydd, de, ti'n mynd nôl i gychwyn. Beth mae Steph di dweud, oh, Wikipedia, Mickey's Ultimate Challenge has received generally mixed reviews from gaming magazines. They remarked that the game is much too easy for puzzle veterans, but would be good fun for younger players. Reese the Gamer, they're wrong then. Ha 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 ha. Probably arcade mode. Oh yeah, falle, ond ni ddim arcade mode, so ni di roi normal, medium. Oh. Un peth na i ddweud, de, dim i esgus i sut dwi a Morgan yn chwarae gemau, ie. So ddim eglurhad o gwbl i sut i chwarae games ma. In our defence. Yeah. O, mae hwnna'n anodd. Mae dim ond yn dweud dangos dau yn gywir. Ydy e first two, neu na? Na, di. Mae hynny'n mater arall gyda chdi fyd. Oh my god. O, mae hwnna'n... Oh, flip. Sut? Dwi'n meddwl sy'n ni fe'r manual sy'n ni wedi fflio trwy'r gem ma. Fi ddim yn hyderus byddwn ni wedi. Ar un llythyna na fysa ni. O, na. Dwi'n ddim yn glir iawn. Dwi jyst eisiau atgoffa pobl hefyd, a hefyd os ddim yn gwybod. Mae gynnu fi gran yn ffiseg hefyd. Oes e? Just, oes, so... Di hwn ddim yn... Beth yw'r gair? Di hwn ddim yn cynrychioli fi. O, fi methu credu hwn. Fi'n holl o flummox nawr. Fi ddim yn gwybod pa raif dwi'n cael yn cywir. Be nes i fe'r un trydydd un, de, oedd dechrau off efo 4 un yn yr un peth. Right. A gweithio off fel de. Oh my god, mae'n mynd i cymryd ages though, wedi? Ond jamman ges i ar y trydydd na oedd o bob un y hammer. So eisiau fluker yn dwytha na. O, wait a sec. Nawr fi'n gallu gweld 3 bathodyn. Ond fi ddim quite yn siŵr. So 2 bathodyn yn dweud, mae 2 lle... Mae bathodyn gwyrdd yn dweud, ti di dewis 2 peth yma yn y lle cywir. Yeah. Mae bathodyn coch yn dweud, ti di dewis y thing iawn yn y lle wrong. Oh, okay. Okay. So, okay. So dwi'n neud hwnna then. A swapio rein nôl i bod yn hwnna a hwnna. A wedyn 1, 2, 3. Mae 3 yn nhw fanna. Sy'n bod eitha i Daffy Duck. Dim Daffy Duck, diwn de. 3! Mae 3 gwyrdd nawr dy fi. So mae 3... Fi'n credu taw yr un yma yw'r unig un fi angen sort o nawr. So... Oh god. Just mynd trwy... paid dweud mae'n neud reset though. Ar ôl chi'n rhoi 6 mewn. Yndi. Go ti'n cael. Nid y morthwyl. Na, nid y morthwyl. Ti ar go ola chdi? Yeah. So, roulette fan hyn, Steph yn really dda. Fi'n guesso mae fe'n dda ton, right? So, mae angen help fi. Right. So, nid... So, y trydydd un ar draws, beth chi'n credu dylen ni mynd am? Fi'n cael teimlad bod e'n... Mae hwn wedi mynd o speedrun i ras i please help me. Please help fi, yeah. Wel, bydden ni ddim yn... Os oedd e'n platform, a just pure platform a ddim puzzle, bydden ni'n ffain. Ond mae hwn just... Fi ddim yn gwybod. Just... Da ni wedi cael yn bamboozle o hwnna. Beth am hwnna then? Gall hwnna bod fe? Siswrn. Dim syniad. Brilliant. Diolch.
my gosh! 2 nawr? So hwnna ddim yn dda. So, okay, falle'r un 2 yn gywir. Falle'r 2 cynta yn gywir, then. Oh, mae 3 fyna'n gywir, though. Oh my god. Okay, so... Hwnna. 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 What? So mae 3 yn nhw'n gywir. Beth yw'r un anghywir? Nid y spade chwaith. Na. So... Oh, fi wedi rhoi yr un set mewn 2 waith Emrys. Oh my god, what an idiot. Okay, meddwl. Nid... O, ddim yn cofio beth yw'n dwytha. Oops, that wasn't the right guess. Wanna try again? Ooh. So mae dangos ar y top, be oedd o wedyn li. A dde? So be, dwi yn fflio drwy hyn on. Dwi wedi gwneud Daffy Duck, boi efo llyfr. Oedd mor funny pan wyt ti dweud, just mini-games ydyn nhw. Fel, ti'n siŵr ti eisiau, fel awgrymu bod e'n really hawdd. Oedd e ddim yn hawdd. O'n i'n licio attitude yn cychwyn. O'n i fflio dy hwn, oedd gen i amser i chwarae game platformer iawn wedyn. Yeah, dyna beth o'n i'n meddwl, honestly, o'n i'n meddwl, yeah, definite. Ond na. Ooh, okay. Nid y sbech wasti siarn. Yeah, fi ar yr... Oh, whoops, ddim hwnna. Very nesa nawr. Yay, okay. Ail round. Oh my gosh. Beth ydy neu gyda'n bywydau? Mickey Mouse, yeah. Os ydy'n unrhyw fydd i'r pobl sy'n gwylio, hwn yr un mor stressful efo sy'n platformer. O, wel na, byddwn ni'n dweud, mae platform yn gallu bod, ond chi ddim yn... Fi ddim yn mynd yn stressed iawn, mor stressed gyda platformers, achos fi'n teimlo, wel, fi'n gallu gweld yn clir y reswm, ond pam... Yeah. I don't know, fi ddim... Y gêm llyfr yna nath dal ni off guard. Oedd hwnna jyst i weindio fi fyny i'r pwynt lle o'n i fel fed up. Okay. Yeah. Dwi wedi hel bob un rwan. Ti heb. Peth sgwyd fi rôl di'r ffwrnas. Na. O, paid dweud hwnna. O, achos ti'n ennill le fi ni'n stopio hwnna, ni'n just yn dweud hwyl fawr then, achos... Sorry. Oh my gosh. Dwi ar y ffordd i'r un ola, wan. 30 minutes. Ti'n gallu neud e? Iawn. Cawn ni weld. Mae 2 yn nhw'n gywir. So, os dwi'n neud hwnna... Ti ar y trydydd un rwan? Na'r ail un. O ie, mae repeatio. Ti'n gael un nhw gyd o'n un goed. Yeah. O, 3! Emrys, beth sy'n torture waith? Hyn yw'r voice-over ar y game maker, RPG maker Morgan. Kieran, mae hwnna... Alla i hwn stopio. Wow. Mae fi dal yn cael hyn llefau am yr un arall. Okay, mae 3 yn nhw'n gywir. Beth yw'r un anghywir? Boom. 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 Beth ti'n hefty bod, wan? Y ffaith mae'n gallu repeatio rei... Yes! Yn
wrong. Whoa, you're pretty smart. I guess I better make it a little harder. Oh! Oh. Sigh, bloody goofy. Oh my god, os bydd rhaid i fi... Mae'n gallu... Os bydden ni'n gorfod ail-wneud hwn, byddai just ddim. Byddai just yn dweud, da iawn Emrys, win ti heddiw. Sa'n mynd i. Achos, Yes. mae fe'n rhy boenus. Just a frustrating. Oh, tri yn nhw'n gywir. Okay. So, ni dechrau'r ochr yna. 2 yn nhw'n gywir. So, hwnna'n awgrymu bod hwnna'n gywir. Oops. Shisha. 2 yn gywir. Okay, so mae un o'r rai canol yw e. O, oce. So, os di hynny gyd yn wrong. Gyd yn wrong. Oh my god. Okay, dyna yw'r 4. Fi jyst angen rhoi nhw yn y trefn gywir. So the trefn... Hwnna. So, y trefn yw'r broblem. Right, logical people, please. Mae rhaid helpu. Swap middle hammer and spade. Okay. Hwn yw'r gog ola nawr, Kieran. So ni'n chwarae'n bwyd ti rago. Ti'n iawn. Swap middle hammer and spade. Oh my god. Ti'n iawn. Yes! Diolch, Kieran! Gosh, that was swell. Here's your prize, my hammer. Oh my gosh. So fi'n rhoi'r morth o i ywi, diwi a gwi yn beth bynnag yw enw nhw, ie? Ie. Ond wyt ti wedi reid yn... Wyt ti wedi reid yn by mistake i rhywun eto? Ie. Fanna, nes i struglo fo. Ie, nes i roi'r blimin air by mistake, a mae ddim yn rhoi yn ôl i fi. Ond nes i ddim resetio'r game. So dwi'n mwyn gwybod. Dwi'n mwyn i'r atab dwi'n trydydd. Okay, here we go. Ti'n malat? So, malet i ywi diwi, yeah? Yeah? Malat. Yeah. Okay, fine. Yeah, cos ma'n hitio fo. Okay. There's a bean stuck o beth. Okay, thanks Mickey. Let's give it a try. Hey, this magic bean was stuck in it the whole time. You keep it, okay? Ooh, fantastic. Okay. Please for the own. Yes! Third round. No way, mewn un go. Na, ie, dwi'n y third round wwan, ie? Oh, okay. Ie, dwi wedi gwneud 2 round gyntaf first go. So, ble mae'r beanstalk thing yna? Dwi'n mwyn gwybod, dwi wedi darllen y thing a dwi'n mwyn sens. Ond dwi'n mwyn eich gael y beans i gyd i gallu neud o. So the magic well. Yeah. Yn fanna. O, roi nhw gyd yn fanna? Ie. Oh my god. Ond dwi'n mwyn gwybod dwi'n mwyn ti eisiau beans i... Ti eisiau swapio bob un object am beans o beth dwi'n dda. Okay. O, beth bydd e eisiau, ddo? Beth bydd blimin goofy eisiau? Dyna'r cwestiwn mawr. Llyfr? Ie, so ti'n bydd i gwff... Llyfr neu spectol? Well, gold bar, ie, mae'n y ffwrnas, ynddi? O, fi ddim yn gallu cael y gold bar nôl, ddo. Ie, so dwi'n mwyn gwybod... O, shut up. O, na, paid dweud hwnna. Oh my god, na, paid. O, na. Maybe later. Hurry back. Oh, na. Oh, O, rai bod rhywun... Kieran, ti'n lle edrych y lan i ni? Na, joc fi. Hwna ddim yn dig, ond... Beth dylech chi gallu gofyn yw... Oh, actually, y thing na nes i roi ti, gallai cael ei nôl, please? Seriously, though, fi ddim yn gwybod be fi'n mynd i wneud.
Fi di wneud hwn 2 waith nawr. Beth yw'r pwynt? Beth yn stupid. Okay, credu... Oedd y ffynna? No. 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 O, oedd hi yn y cornel rhywle. Bendant. Na. Na. O, ni'n meddwl oedd hi yn yw. A, dyna hi. Fan hyn. Na, ddim fanna. Right, yn cynta. O, oedd hi fan hyn yn y cornel. Goofy, ble wyt ti Goofy? Dyna Goofy. Goofy. Na. Oh my god. O, oedd... Oedd e fan yna? Oh my god. O, oedd e lawr fan hyn. Oedd yna. Na. Uh-oh. Rhedeg allan o amser! O, sa'n gwybod pan fi'n boddro dy hwn ddo, achos... Mae ddim yn neud e, ydy e? Na. Ond... O, ti'n edrych e fyny wyt ti? O, ti'n gwybod beth ni efo... O, dyma deitha chi sydd wedi gwneud y... Obviously, dyma gallu deitha chi sydd wedi gwneud y puzzles, ynddi, cos... Mae nhw'n siarad am... Magic beans. Rhaid bod ni ar rhyw beans I gallu chwarae gyma. Right. Pam dwi ddim di roi'r... Frustrating! Na, dwi ddim yn ffynnu ddo, achos... Mae jyst yn gwastraff amser. Mae jyst yn stupid. Right. A dwi'n just mynd nôl i'r dechrau, neu rhywbeth. Beth sy'n fyddi? Ai, beth mae Daffy angen? O na, ni ddim eisiau chwarae eto. Llyfr. Dwi'n lli mi mas. Llyfr fan ynddo? Llyfr, oce. Ie. Os... Definitely llyfr. Definitely llyfr. Daffy Duck llyfr. O, so yn dydyn, Na, fi'n gofyn ti. Wyt ti di rhoi... Mae'r FAQ just un paragraff hir, a mae dyma dweud llyfr a... Oh boy, oh boy. Oh boy, more magic tricks, thanks. Have a magic bean on me. Okay, so pwy sydd angen spectol? Boi llyfr. Boi ysleid y llyfr, chdi, ie? Ond dwi dal yn meddwl ti'n short. Dwi dal yn meddwl ti'n short o un wedyn, de? Ie, fi dal yn short o'r blimin air. Ti'n rhoi gwy, lwy a bwy o whatever. Ydyn nhw'n rhoi'r air nôl os ti'n rhoi nhw ar ddamwen falle? Dwi'n yn gwybod. Falle. Dwi eisiau ail gychwyn o ddo. Ie. Dwi'n... Okay. Oh, come on then. Right. Dyma ni pawb. Fi'n mynd I bod yn annoying wrth wneud hwn. Un tri. Un tri. Dim rhaid I fi canu fe, but mae'n helpu. Un tri. 4. Un tri. 4. Un tri. 4. 2. Un tri. 4. 2. 1, 3, 4, 2, 4. 1, 3, 4, 2, 4. 1, 3,
4, 2, 4, 3. 1, 3, 4, 2, 4, 3. 1, 3, 4, 2, 4, 3, 4. 1, 4. What am I doing? Y thing darllen nhw'n uchel ddim hyd yn oed yn helpu fi. Big issue fanna, big issue. Dwi'n meddwl dwi wedi ffindio technique I wneud hwn. 1, 1, 3, 4. 1, 3, 4. 3, 4, 2. 1, 3, 4, Wow. 2. Is she one... 1, 3, 4, Mae'r ffordd 2. to the... Oh. Sorry. 1, 3, 4, 2, 3. Nawr! Sorry. 1, 3, 4, 2, 3, 2. 1, 3, 4, 2, 3. Ydy e'n 2 neu 4? 4. Fi'n mynd I ysgrifennu nhw lawr ar darn o bapur. Mae just... Pan ydyn gwffi, de, mae'n ffordd really hawdd o ffigur allan i'n gwffi allan. Os ti'n gael neud o. Mae ddim yn twyllo defnyddio papur. 4. Mae ddim. Fi'n dweud wrth pawb. Mae hwn di newid o stream ras I stream just let's play goffa nhw'n. Yeah, yn union. So ni... Mae Mickey... Dwi'n the end game. Yeah. 4, 2. Stream pity. Oh, paid roi ni stream pity. Hwna'n really drist. Be sydd y waith hefyd, mae yna ddau ar y stream a yn mynd yn neud o. Oh dear. Am halen yn y brew really, bod e'n game Mickey Mouse hefyd. Yeah. Oh my god, fi'n credu mae Dewey, Gooey a Louie wedi rhoi pity arno fi, achos nawr maen nhw'n rhoi pethau mor hawdd. Nhw wedi rhoi 4 a fel 4 dies. Just achos, yeah. Paid y cwyno. Na, fi ddim yn cwyno, fi just yn meddwl, mae'n drist bod Dwi'n yr end game. Beth yw'r end game? Be mae daffi... Dwi'n hell beans fan. O na, ti ddim. Ynddo. So mae gen fi spectols a llyfr ar ôl. Mae Daffy Duck yn cael llyfr, yndi? Donald yn cael y llyfr. Oh, ie. Daffy Donald. Oh my gosh, Steph di dweud y game yma sy'n drist. Mae'n dod drist os ydyn methu goffa nhw. Fi ddim yn cofio faint o dies mae rhaid I fi wneud nawr. Do. Okay. 1. O, un byn ar ôl. 2. 3. 4. Oh, oh. Dwi'n bod eisiau taro golwg ar stream fi. I chdi cael gwrs o diwedd. Oh, 5 golden beans.
Okay. After all this work I've done, all I've got are these lousy beans. Well, into the well. I wish I knew. Ooh. Oh my god. O, fi'n gwylio thing ti a jyst meddwl, gall hwnna bod yn fi. Oh. Neu jyst neidio lan y lawr, literally dyna'r game. Okay. Ideal. Oh, fydd y beanstalk. Do? What's for doing? So this is what's causing all the rumbling in the kingdom. Oh, one final. Falle bydd amser I fi dal fyny. Oh, so the game that sgwar lle ti'n symud blocs o gwmpas i'n llun. Yeah. Hwna di'r... oh my god! Yeah. Iawn. Os mae ddim yn rhoi'r air nôl I fi nawr. Dro. Mae derbyn dro am hynna. Pedwar. Un. 3. Pedwar. 2. Oh. Here's your gold bar back. Maybe someone else can use it. So ti'n gwybod ennill y gem maen nhw di... What? Na, So ennill y gem... pwy rwy'n rhoi'r gold bar nôl I? Goofy. Goofy, okay. Oh. Ara fi lawr, Emrys, ti'n... Gall hwn bod yn cliffhanger diweddglo gyda 9 munud I mynd a ti jyst yn... Ti'n byth I dweud slofal... Ti'n byth I dweud o ti'n rhaid... Speedrun, na. That's true. Okay. Beth dwi'n dweud wrong I have something to give to you. Gold bar. Perffaith. Right. Yes! Yes! Hawdd. Hawdd. Na, mae rhaid I fi gorffing mewn 9 munud. Mae rhaid fi... Ww, mae'na... Os dwi'n rhaid atab wrong i'r boi, dwi'n... Ti'n colli. Congrats boys, you beat a game made for children. Oh, Kieran! Ti yn iawn ddo. Ble mae'r llyfrgell, pawb? Is rhywun yn cofio? Y top chwith, y castle. Okay, top chwith. Wel, oedd llawer o blant... O, dwi eisiau goffan, dwi eisiau... Time. 33-23. So dwi'n gael plentyn yn gallu goffan mewn 33-23, ydyn. Yeah. Ti'n gallu helpu fi pan fi'n ar y bit arall achos fi'n rubbish at nhw. Okay, nawr ti di goffan... Efe dyna fe? Chdi ar ôl, wan. Ie. Okay. So fi'n mynd mewn fanna. Na, byddai yna nawr. O, gwell I ti gweld yr end credits. Just rhaid gofyn bod fi ddim yn cyrraedd. Na, byddai yn cyrraedd. Okay, I have something to give you. Boom, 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 boom. O, ni ddim mor bell a hynny tu ôl I ti. Eisiau ail gychwyn y gem. Ond achos o ti ddim yn gwybod o roi chi ennill Ciro 2 waith. Mewn ffordd oedd hwnna'n eitha da fod ni wedi gweithio rhywbeth mas. Bydden ni ddim wedi. Os o just un yn ni'n chwarae, so... Right, ffynno nawr. Oh my gosh, pwy bydd yn meddwl? Mae beans gynnech dwi'n. Gosh. Boom.
Waw, 2 awr a hanner ar gêm, dyle fe wedi cymryd 30 munud i gorffen, yn fel y top 10 easiest games, fastest games i curo. Ond... Nes i orffen o'n 33 minutes 23, dwi'n gwybod beth ti'n meddwl. Yeah, whatever. So, be fi'n neud nawr? Dwi'n neidio fyny, be? Ie, ti eisiau neidio ar y... Okay. Big jump fan o'n. Okay. O'n i'n frustrated yn hefyd. Ti'n neud jump mowr, dwi'n cofio sut ti'n neud o. Na fi. Dan fyny tan jumpio. Na, ti'n eisiau mynd fanna? Be fi eisiau mynd na? Ar y beanstalk i hyn. Oh yeah, sorry. So dan y beanstalk. Oh, mae'n really tricky pan mae'r textures, mae ddim yn clear beth yw'r fel background art a beth yw'r actual thing. Na fod y platforming di wan. Yeah, there we go. Oh, come on. Mae fi gorffen hwn mewn amser. Na, gallai minigame ar ôl. Na, does ddim. Oes. Be ti'n meddwl? Pa i bod yn gas? Ti'n gwybod oes na ddim? Oh, fi ddim yn hoffi sut mae... Fi fod wneud? Neud y cloc? Fi'n gwybod o'n... Oh, fi'n crap at rhain. Sut... Oh. Alright, hwnna... So, dechrau'n gongol dwi fel efe. So, ti eisiau gwylod dde na mynd i'r top dde. Okay. Sut? Okay. So, just sym bob dim wan tan ti chdi. So peth nesa yw'r bit gweilod yna. Fi'n casau y things yma. Dyma yw hynlle gweitha erioed i fi. Fi really casau y puzzle, specifically rhain. Okay, mad, yeah. Jyst yn teimlo dyma amser fi byth yn mynd i cael nôl o fy mywyd, you know? Oh, na. Oh! Chwyth, lawr. Ww. Ie, chwyth, fyny, de, lawr, chwyth, fyny. Oh my god! Oh my god, just am dig. Nawn ni dweud just am dig, 3 munud wedi. Yeah. Ond, yeah, fi'n credu... Hey, did you just wake me up? Be fi'n dweud wrtha? Yeah, yes, I guess the shit. Okay. Well, thank you. Stop the clock, mynd ddim yn sgrin yn ddi, cofio. Cofio stop. Oh, yeah. Dysgwch yn clock, na. There you go. Stop the clock. See if you can stop your actually. Clic yna fo, pwysio numpad 1, dwi. Okay. Ond fi'n credu mod yn reset ar un fi, though. Stop a reset, dyn fi, split reset. Oh, okay. O, falle, na i trio fe. Nil... Oh, diwedd! Oh, edrych ar hwnna! Oh, technically then... nes ti helpu fi lot, so na i ddim dweud hwnna. Sut bod chdi'n 12 munud, o? Nes ti al gychwyn chdi gymaint o weithiau? Na, fi ddim yn siŵr. Bydd rhaid ni edrych nôl trwy'r stream i gweld os dyna oedd y wir. Fi ddim yn credu. Ond dyna ni, oedd... Fi'n credu nes i joio'r format lot fwy na nes i joio'r game. Oedd y setup o chwarae'r un game ar yr un pryd yn really cool. Nes i wir joio fe, ond y ffaith, y puzzle ola na... Tiwod, os dwi'n cael hwnna fel tegan, na i just roi e nôl i'r person, achos fi ddim yn person sy'n hoffi nhw o gwbl. Fi just... Mae rai pobl yn dda gyda Rubik's Cubes, a dwi ddim, so... Dyna ni. O'n i'n meddwl hwn o ddo. Ti'n meddwl, mae'n Super Mario. Beth ydych un? Disney. Oh, god. Disney SNES. Dyna ni. Wow. World of...
The Magical Quest. O'n i'n meddwl hwnna, ddo. Na, hwnna'n RPG. O, na. O, fi'n siŵr beth hwnna. Magical Quest. O ie, mae yna lot o game ai Mickey. Ie. Ond ydw i'n gallu just dangos i pawb beth gallen ni wedi cael. Mae rhaid i fi dangos i nhw hyn, right? Right, os ti'n edrych... Wel, gyda dyn nhw'na. Dyma ni, close. Right. So, remove, anci. Edrych o'r Remove yna. Pwysio remove yna, a da spin arall o. Lion King. O, O, bydd hwnna wedi bod yn boenus hefyd, ddo. bysa. Right, okay. Ac eto. Dwi'n hoffi'r olwyn yma, right, Dreid. O, Goof Troop, mae hwnna'n puzzle hefyd. Mae'n puzzle game eitha diddorol. Yeah, so gallwn ni wneud hyn trwy. So, yeah. Fi'n hoffi'r fformat o cael rhyw thema. Ni'n cael bunch of games a neud e fel hyn. Aladdin. Oh no, Alice, no Alice. paint adventure. Oh god. Beth yw hwnna? Dyn ni isio fictio'r list yma chydig bach. Ydyn. Wel, tro nesa nawn ni wneud. Tro nesa ni'n penderfynu, ond fi dyna ni. Right. Dyn ni'n Alice. Yeah. So, oedd hwnna'n, playthrough eitha emosiynol yn y diwedd. Boenus, ie. Oedd e'n boenus. So, diolch am wylio a diolch Emrys am helpu fi gyda rai o'r posau yna. O ti'n dda iawn yn neud hwnna. Yr ail dro. Ie, ond byddwn ni, bendant, tro nesau wneud hwn, byddwn ni eisiau fe bod yn just pure platformer, achos mae speedruns ar platformers lot fwy diddorol a cyffroes i wylio na gemau posau, lle mae'r blimin cynulleidfa'n helpu ni wneud nhw achos o'n i'n gwybod be i wneud. Mae hwnna just yn tragic. So, sorry, os o'ch chi'n cytuno gyda barn fi fanna, a meddwl bod e bach yn nuts i wneud y fformat yna. Ond nes i joio to beth. Nes i gael cwmni dda, lot o hwyl. Nawn ni gadw fanna am heddiw. Ideal. Ond, so diolch yn wylio. A nawn ni fetio'r olwyn yma ar gyfer tro nesaf. Iawn, pob hwyl. Ta-ra. Ta-ra.